Me, I be leader for the biggest youth group for Nigeria. As this APC convention come go, everybody dey say governors list, governors list, governors list. If no be governor, you no go get. Us as youth group, we get four. No governor get more than one or two. No governor. But us, as we dey talk like this, my wife chop position. Na her be zonal woman leader. The woman wey be from South South, Dr. Betta, wey be woman leader, na us bring am. For Blessing Abomore, zonal organizing, na us bring am. Dayo Israel, wey be youth leader, Youth leader. na us bring am. You understand? But dem say that na convention, so na PDP na una kpaku for. Na lie, na lie. No, but if you check am, Tell me now. That Betta wey come out, wey na give woman leader. Dr. Betta. For around past 3 in the morning, the chapter, the APC leader of the party for the state come out say all the other contestants, nobody dey around again. Say e surprise Mary Nkpere come out. Mary no gree step down. Mary na old time APC member. Absolutely. So old time, but this woman now, na commissioner for health, she just enter like few months ago. No, make I explain something. Make we know. Na Nigerians dey listen. Value matter. If you waka come, wetin you dey bring come. Now, if you look South South, how many governors we get? One. APC get only one. Na Cross River. You understand? So na him leave PDP come our party. Do you understand? No be say we pack everything give am. As we dey zone, everything na zone so that everybody go get something. As we zone positions come South South, they go micro zone again. This one come your state, this one come your state, this one come your state, like that. So inside that micro zoning, when e come your state, who be the leader of your state? Na governor. So when governor get am, us as young people, we say Dr. Betta don dey follow our group since, so Dr. Betta don dey support am. We join am with governor, join am say na this one we want. Governor too say na the same person he want. The matter don end now. But the good thing be say na democracy. So our constitution, e get consensus and e get voting.